Og já, það var sérstaklega rægt að ég myndi draga þetta saman í leðurhósabúningum, þannig að hérna, mér finnst það mikið aðrið. Nú, fyrir einhver sem að þekkið ekki þessa búninga, það var ágætt að tala um það að í bæjarlandi það var ef sé handtækt sko þegar þú verður svona sírensli eins og það er kallað í stöðunni drikki. Það var alltaf að grípa hérna litla vininn undir borðinu og svo er bara hægt að skila þessu út sko. Ég er búin að vera að sjóna fólk hér í allt kvöld og nú er komin tími fyrir gamla konu að fá sér að drekka.